nigo tokogenda ase omoroberio o CBC oyo obeire omonene ase aboroki gose ase abaibori eyemere ya serikali gokora monchererio korwa 844 na koreto mo taala gose ang'encho ya masomo a CBC nigo bono aborokigwa batokire bari ase chinsemo ao batamanyete none kiba bachokora nabo igo abaibori nigo batebire muna nigo yabeire egurube enene ase ng'encho yokogora ebitabu nebinde ebio buna bagotwayerera gose buna bagoterera korwa ase omosekeito Polycarp Okara okomendeka kwa magori y'ebintu anene byogosomera inse y'omurubiriga bwa masomo moya omanyekanite buna CBC nigo kwaretere ng'ayigo chiase abaibori egati yabo korwa ase kaunti ya Nyamira nigo besokirie na kwerera enchera oturubanirie amagani abo y'omwaka oyo iga nachire goche bookshop nanyorire ebitabu bimendete amagori naende nanyorire nakaganinche bwekanga gore exercise books nanyorire most parents na baro batumire bagotaka gutogora exercise books challenge tokonyora muna abaibori skari ebitabu bire expensive naende serikali tera lunch buya ng'aki ebitabu bikonyorekana muna ebya grade 7 egento boigo egati yabaonia nanene bebintu ebiga byogosomera besokirie na kwerera okubura kw'ebintu ebiga ase batebire biri ebike bigotoka nigo amagori ari gesara egento giaseririe abagori naende bono ebiasara ebire ebitabu ebinonye nabicho bitoka torocha amagori gare igo tware wanche serikali yaite tokonye amagori airanense egati abaibori abo twasangamo na barabwo abo baikire nase chisukuru koira abana babo anene ase chisukuru chire chikobwatuka amasomo ayo omoria o CBC nigo baereire enchera omoria oyo iga ogendereko bagogotantania bange ase baganire serikali koigwa ebirero by'abakenya na gokeania rigori ry'obogima okora ng'a barimu mbachieti kore mituring buya bamanya ng'ana kinki babonete gosomi ase ng'encho bono iga ebinto mbire bire abstract orabona n'omwarimu takoeresa buya ase ng'encho korumaega ebinto bia change yake requirements inchiroro chiabeire igoro naende rende okora ng'omoroberio oyo iga nabo rietiko kororeka nomuya from face value lakini ende still noganete time erinda abaibori banyako koyomanya buya kulinda ase ntunda eyeiga anene ere ntangani kigima ogotema gwa kepsia kobwatukwa otemo ko akorwa inse y'omurubiri g'omuya o CBC egati ya chisukuru nigo chigenderete gochengera omurubiri iga ase chiatogire na kugania abana konyara kuba bakwibwatania muri chisukuru chire chikurwa amasomo ayo arakonya abana ase amagima ari busyo Samuel Bundi n'omwarimu omunene w'esukuru y'abanene kurega ase kaunti ya Nyamira so tuwe andaite kabisa so kuria service here very standard as regards the outcome of KIPSEA I'm proud to indicate that all our learners the 120 who sat for the KIPSEA last year wote walipita so the outcome was wow egento bego kerwo koboko egati abaibori babekera nasaya iga abo batogire omurubiri yoga o CBC kobo omurubiri oromuya oyo rakonya abana se amatukare busyo korenganirwa mu n'amasomo a 844 amasomo a CBC namaya because ngo expose yara abana to practicals ekijiko gara abana batwara practical aspect egero compare na program eri osene curriculum eri ya 844 ekinko reporteri gataseni kya wanjete kya gatembe kurigase kaunti ya Nyamira inchi konkuruko Polycarp Okara.